jagatud parameetrid on ühed universaalsemad parameetrid, mida sa saaksid üldse Revitis kasutada, kuid nende loomine nõuab ka kõige suuremat tähelepanu ja head haldamist. Kui need õigesti kasutada, siis just jagatud parameetrid tagavad selle, et sinu spetsitabelid on koordineeritud ning erinevad konstruktsioonidokumendid esitavad õiget infot. Jagatud parameetrid võivad olla nii objektipõhised ehk objektiparameetrid, mida perekondades kasutatakse, või siis projektiparameetrid. Üheks olulisemaks eeliseks, miks kasutada jagatud parameetreid, on see, et andmestiku, mida nad endas hoiavad, saab eksportida või raporteerida tähistes ning spetsitabelites. Jagatud parameetrid on parameetrid, mis luuakse vastavate seadetega tekstifailis. Seega sa võid mõelda seda faili, seda tekstifaili kui parameetrite kogumit. Täpselt samamoodi, nagu sa võid vaadata mudeli komponentide kogumit. Ehkki jagatud parameetrite fail on tekstifail ja sul võib olla suur tahtmine seda redigeerida mõne tekstiredaktoriga, ei tohiks sa seda teha ja peaksid alati kasutama selleks Reviti tarkvara. Hetkel, kui sa peaksid vajama nüüd mingit parameetrit lisada oma perekonda või projekti, siis sa saad kasutada ühte parameetrit oma jagatud parameetrite failist. See aitab sul hallata oma sisu ja projekti standardeid märksa täpsemini ning ühtlasema, kuna sa kasutad samasid parameetrid ühest ja samast failist, mis on eelnevalt defineeritud. Ja samamoodi aitab see ka vältida parameetrite topelt defineerimist, mis võivad põhjustada siis jällegi probleeme koordineerimisega. Näiteks, kui sa oled kasutanud ühe ja sama parameetri nimetamisel sama nimetust, siis võivad need kõik olla saadaval sinu spetsitabeli tarvis, kuid paraku ei oska sa neil vahet teha, milline on õige, mida peaks kasutama. Selleks, et jagatud parameetreid luua, peaksid sa järgima nüüd järgmisi samme. Kõigepealt lähed sa Manage paani peale ja klikid nupul Shared Parameters. Kui sa lood parameetri perekonna redigeerimise režiimis või lisad projekti parameetri, siis sul on võimalus öelda, et kas on jagatud parameeter või mitte. Valides selle sätte, aktiveeritakse ka automaatselt siis valiku nupp parameetri omaduste dialoogis. Nüüd, kus sa oled siis Edit Shared Parameters dialoogis, pead sa kõigepealt looma uue parameetrite faili ja selleks siis klik nupul Create ja vali asukoht, kuhu sa soovid seda faili salvestada. Sa võid omada mitut erinevat jagatud parameetrite faili, mis tõttu mõistlik oleks need jagatud parameetrite failid talletada siis mingisse alamkataloogi. Faili salvestamiseks Save. Ja mõistagi, kui sa soovid nüüd ühel hetkel mingit muud jagatud parameetrite faili avada, siis sa klikid nupul Browse ja valid selle vastavalt välja. Nüüd jagatud parameetrite failis on kaks põhikomponenti. Kõigepealt parameetri grupp Groups. See aitab sul paremini parameetrid omavahel grupeerida. See ei ole sama grupi tähis, mida sa näed parameetrite omaduste dialoogis. Need grupid, mida sa siin defineerid, aitavad sul paremini jagatud parameetrid organiseerida. No näiteks üks tüüpilisemaid viise, kuidas luua gruppe, on see, et sa järgid perekondade kategooriaid. Selle demonstreerimiseks ma avan korraks uue jagatud parameetrite faili, kus juba midagi eksisteerib. Olemasolev jagatud parameetrid, open, ja ma näen, et mul on siin parameetrite grupid ülevalt hüpikmenüüst valitavad, millele need siis vastavalt kehtivad. Pane tähele, et on loodud üks grupp Air Terminals. Ehkki sa võid anda mis tahes grupi nimetuse, siis tasuks meeles pidada asjaolu, et parameetrid tuleb siduda ka kategooriatega. Parameetrite gruppe on võimalik ka ümber nimetada või kustutada, kasutades siis nuppe vastavalt Rename ja Delete. Kuid sa ei saa gruppi eemaldada enne, kui sealt alt on kõik parameetrid kustutatud. Kui sa oled gruppi loonud oma jagatud parameetrite failis, klikid sa nupul Parameters sektsioonis New. Tuleb jällegi rõhutada seda, et tegemist ei ole sama dialoogiga, mida sai näidatud perekondade redigeerimise režiimis parameetrite loomise tarvis. Tegemist on oluliselt lihtsama dialoogiga, kuna jagatud parameetri tarvis pead sa defineerima ainult selle nimetuse, distsipliini ja parameetri tüübi. Vastav parameeter, mille sa siin lood, lisatakse siis vastavasse gruppi, mis sul eelnevalt jäi aktiivseks. Lisan vastavad väärtused ja klikin OK. Ja vastav parameeter lisatakse mul siis parameetri gruppi Air Terminals alla. Kuid siiski rõhutada võiks, et siin antud nimetus, distsipliin ja parameetri tüüp on need samad, mida me nägime ka siis, kui me kasutasime perekonna parameetri.
parameetrite loomist Cancel uuesti. Nii et kui parameeter on siia dialoogi juba loodud, siis ma saan küll vaadata selle omadusi läbi propertise, kuid ma näen ka seda, et need on halli värvi ja ma ei saa muuta enam nende väärtuseid. Seega kui sa soovid muuta mingi parameetri väärtust, siis sa pead selle eelneva parameetri esmalt kustutama ja uuesti selle looma uute seadetega. Rõhutada tuleb ka seda, et kui seda parameetrit on eelnevalt kasutatud mingi objekti juures, siis tuleb sul see lisada ka nendele vastavatele objektidele uuesti. Kui sa aga kogemata lood selle parameetri valesse gruppi, siis õnneks kõik ei ole veel kadunud. Lihtsalt vali see parameeter ja kasuta Move-nuppu selleks, et nihutada see mõnda teise parameetrite gruppi. Jagatud parameetrite seaded tuleb siis väga hoolikalt valida. Parameeter, mida enam jagatud parameetrite failis ei eksisteeri, jääb alles perekondadesse või siis projektidesse, kuid sa ei saa seda lisada enam edaspidi uutele objektidele. Üheks võimaluseks parandada seda, et kui sul jagatud parameeter on kustutatud, aga sa tead, et see eksisteerib sul mõnes olemasolevas perekonnas või projektis, siis ava see perekond või projekt, vali vastav parameeter Type Properties dialoogis ja kliki Modify. Ja sul on võimalik siis vastavas dialoogis see parameeter eksportida läbi vastava nupu. See parameeter lisatakse omaette jagatud parameetrite faili, mis kannab nimetust Exported Parameters ja vastavad parameetrit on võimalik siis nihutada vastavalt vajadusele. Kui sa soovid aga mõnda perekonda nüüd uut jagatud parameetrit luua, siis olles jällegi Parameter Properties dialoogis, vali esmalt Shared Parameter säte nüüd. On sul võimalus valida see Select, klik sellel ja saad nüüd valida vastava parameetri vastavast jagatud parameetrite failist. Peale OK vajutamist pead sa siiski ütlema, kas nüüd see jagatud parameeter on tüübi parameeter type või siis objektipõhine instance. Ning lisaks ka saad määrata, kus kohas see parameeter kuvatakse, ehk siis parameetri grupp. Nii et nagu näed, need on kaks ainsamat valikut, mida sa saad jagatud parameetri juures muuta peale selle valimist. Okei, kui parameetrit lisamasud Shared Parameter ja Select, siis sul on alati võimalus klikkidega nupul Edit ja siin saad sa ümber valida nüüd jagatud parameetrite faili, mida sa eelnevalt ka näidatud, või teha muudatusi olemasolevasse faili ja seejärel siis vastav parameeter koheselt ka valida. Kuid kui sa selles dialoogis nüüd siit väljud okeiga, siis sa pead endiselt selle siin dialoogis valima, kuid peale seda juba okeiga väljumist on sul võimalik neid parameetreid kasutada täpselt samamoodi nagu ka teisi parameetreid, näiteks valemites või mingi tingimuste kontrollis. Kokkuvõtvalt võib öelda, et jagatud parameetrite haldamine on väga tähtis ja sa pead võtma seda sama tõsiselt kui oma sisu kataloogide haldamist. Kuna need parameetrid pakuvad just seda intelligentsust, mis sinu projektist projekti teeb, siis on oluline, et neid hallatakse kogenud kasutaja poolt. Ja seetõttu võiks välistada, et iga üks sellele jagatud parameetrite failile, mis on tavaline teksti fail, ligipääseb, vaid anda ainult teatud õigused lugemisõigus. Võib märkuse korras öelda, et üks kategooria, kus jagatud parameetrite olemus on veidi keerukam, on just mechanical equipment, sest kui me räägime mingist seadmest, siis me tahame üldjuhul väga palju erinevaid seadme parameetreid spetsifikatsiooni kanda, seega jagatud parameetrite kasutamine on mõistlik. Nüüd samas tuleb aga öelda, et erinevate komponentide juures võidakse sama parameeter olla esitatud erinevate ühikutega, kuna sa ei saa sama jagatud parameetrit perekond lisada rohkem kui ühe korra, peadki sa looma mitu erinevat sama tüübilist parameetrit. Üldiselt tuleb aga rõhutada, et jagatud parameetreid tuleks selle kategooria lõikes hoida võimalikult lihtsatena. Ühelt poolt kindlasti nimetada parameetreid informatiivselt, lisaks ka välja töötada standard, kuidas mingid parameetrid grupeeritakse mingi perekonna siseselt ja seda just seetõttu, et mitte sattuda segadusse, kui selle perekonna omadusi redigeeritakse. Ehkki võib see alguses võtta üsna palju aega, saad ühe võimalusena lisada parameetrid ka koheselt oma vastava seadme perekondadesse ja mitte siis kasutada projekti parameetritena. Selliselt saad sa vältida seda, et osad parameetrid sinu perekonnas on kasutud. Kõige lihtsam on aga, kui sa hoiad mingit üldist faili tabelit, kus on kirjas kõik sinu kasutajapõhised parameetrid ja on märgitud ka, kas tegemist on perekonna või projekti parameetriga, millises parameetri grupis see eksisteerib ja kas need on jagatud parameetrid ja kui on jagatud parameetrid, kas need on kuidagi grupeeritud perekonna siseselt. Lisaks sellele kehtib ka kõikide parameetrite kohta, kas on tüübi parameeter või siis objekti parameeter. Omades sellist dokumenti lihtsalt aitab edaspidi sul luua uut sisu ja objekte ja valida parameetrit, sest just eelnevatest parameetrite nimekirjas
tulemusest näed sa, kas oled selle parameetri juba loonud või mitte. Nüüd järgnevalt vaatame projektis kasutatavaid parameetreid. Üldjuhul kasutatakse parameetreid objekti tasandil, kuid lisaks sellele eksisteerib ka parameetreid, mis ei ole objekti põhised, no näiteks vaadetele, lehtedele ja annotatsioonidele. Seega võib sul tekida vajadus luua kasutajapõhiseid parameetreid süsteemi perekondade tarvis, mida ei saa redigeerida perekondade redigeerimise režiimis. Neid parameetreid saab lisada mingitesse määratud kategooriatesse. Sinu projektid võivad omada parameetreid, mis annavad mingit projektipõhist infot. Ja seetõttu, kui sa tead, kuidas sellised parameetrid oma projektis kasutada, aitab sul jällegi luua intelligentsemaid mudeleid ühes arvutusliku andmestikuga. Süsteemi perekonda saad sa lisada mingi parameetri just läbi Project Parameter töövahendi. See võimaldab sul redigeerida, millist infot sa soovid oma elementide kohta saada mudelis. Näiteks Space, ehk siis ruumobjektid, võivad omada väga erinevat andmestikku selleks, et teha selle põhjal mingit disaini otsuseid ja analüüsida mudeli käitumist. Just projekti parameeter võimaldabki seda infot nüüd nendele objektidele lisada. Siin kuvatava dialoogiga oled sa tutvunud juba perekonna redigeerimise režiimis. Ainsa erinevusega, et sul on võimalus siin siis parameeter lisada mingisse kategooriasse. Seaded parameetri loomiseks või lisamiseks, kas siis projekti parameetri või jagatud parameetri, on ühised. Ainsaks erinevuseks ongi just see kategooriad. Seega siin valitud kategooria ütleb, millele see projekti parameeter rakendub või siis jällegi, millele rakendub jagatud parameeter. Üldiselt läbi projekti parameetrite saad sa luua jagatud parameetreid perekondadele ilma, et sa peaksid igat perekonda üksiti redigeerima. All vasakus nurgas olev kastikene ütlebki seda, et sinu poolt loodud parameeter lisatakse kõikidele elementidele valitud kategoorias. Seega, kui sa soovid näiteks luua parameetreid mingi kindla elementide kategooria tarvis, no võtame näiteks valgustid, siis sa saad luua need jagatud parameetritena ja seejärel laadida need kui projekti parameetrid oma projekti malli. Ja see läbi, kui sa ühel hetkel nüüd laed oma projekti mingi perekonna, millele kehtib mingi jagatud parameeter, siis on see koheselt sulle kätte saadav. Ka siin paremas sektsioonis, kus on kategooriad, vaikimisi näidatakse sulle siis kasutatava Revit'i platformi vaikegruppe. Kui sa soovid aga näha kõikide dissipliinide kategooriad, siis tuleb sul sisse lülitada Show Categories from All Disciplines. Projekti parameetrid on võimalik korraga lisada ka mitmesse erinevasse kategooriasse. Ja see on lihtsalt kiirem viis samast infot jagada erinevate objektide vahel. Kui sa lisad parameetri oma projektile ja see rakendatakse elementidele sinu poolt valitud kategooria lõikes, siis see parameeter ei oma väärtust. Nendele parameetritele saab anda väärtuse läbi spetsi tabeli, mille sa lood siis vastavatele elementi gruppidele. Ja seejärel lisad sinna spetsi tabelisse ka projekti parameetrid. Tuleb rõhutada seda, et yes-no tüüpi parameetrid on alati vaike väärtusega yes. Võib tunduda, et nad ei ole redigeeritavad, kui vaadata neid parameetrid spetsi tabelis või elementi omaduste dialoogides. Et seda siiski redigeeritavaks teha, pead sa klikkima sellel hallil kastil ja seejärel saab väärtust muuta. Nüüd mõningaid perekonna parameetreid ja ka kodeeritud parameetrid ei ole võimalik spetsi tabelites kasutada. Seega, kui sa mingil põhjusel ei soovi kasutada jagatud parameetrid oma perekondades, siis sa saad luua projekti parameetrid selleks, et seda kasutada spetsi tabelis mingi info edastamiseks. Seega, kui ma lähen siit dialoogist välja, siit ka, ja valin spetsi tabeli loomise dialoogi, valin kategooria, okei, okay, siis paanil Fields on mul olemas nupp Add Parameter. Klik sellel ja kuvatakse mulle Parameter Properties dialoog. Täpselt samasugune, nagu ka siis, kui me redigeerisime perekonda. Kuid tähele tuleb panna seda, et nüüd ei kanna see esimene valik mitte Family Parameter nimetust, vaid just Project Parameter nimetust. Pane tähele ka seda, et sul ei ole võimalik siin parameetri lisamisel kategooriat valida. Aga selle kategooria sa ju valisid eelnevalt, kui sa hakkasid spetsi tabelit looma. Seega kõik elementid selle kategooria piires saavad sinu poolt lisatava parameetri, isegi kui need ei eksisteeri spetsis. Calculated value setet kasutades saad sa luua parameetri, mis hoiab väärtust, kuid seda parameetrit ei lisata spetsifikatsiooni elementidele, spetsifikatsioonis kuvatavatele elementidele. Pole oluline, kas projekti parameetrid on jagatud või mitte. Projekti parameetrid vajad sa selleks, et spetsi tabelisse saaks lisada süsteemi perekondi, nagu näiteks mentorud, torud ja kaablid,
ja seetõttu lihtsam viis luua neid parameetreid on just hetkel, kui sa lood vastavalt elementide tarvis ka spetsitabelit. Kui parameeter on loodud, siis sa saad seda hallata ka läbi Project Parameters nupu Manage paani pealt. Ja seal all saad sa loodud parameetrit lisada ka mõnda teise kategooriasse või teha mõnd muud muudatust. Nii et tasub meeles pidada, et kui sa lood need parameetrid just spetsitabelite loomise hetkel ja paljud spetsitabelid võivad olla sul defineeritud ka projekti mallis, siis tagab see, et täpselt samad seaded on kasutusel sul projektist projekti. Üheks huvitavaks projekti parameetriks on ka parameeter, mis ütleb elemendi spetsifikatsiooni tüübi. Seda parameetrit saab rakendada mis tahes kategooriale ja seetõttu võib seda kasutada näiteks spetsitabelite juures filtrina. Seda parameetrit ei ole vaja defineerida jagatud parameetrina, kuna seda infot sa lihtsalt ei kasuta tähistesega ka konstruktsioonidokumentide teistes osades. Kuid selle parameetri võiksid sa lisada oma projekti malli selleks, et jällegi paremini organiseerida oma spetsitabeli võimalusi. Järgnevalt võtame siis kokku ühe lihtsa näitena, millal ja kuidas erinevaid parameetri tüüpe kasutada. Ma avan ühe olemasoleva projekti, Open. Selles projektis on mul üks spetsitabel VAV Schedule, teen selle lahti. Seejärel Properties aknas valin Fields ja Edit ning seejärel klikin nupul Add Parameter. Loon uue parameetri nimetusega spetsi tüüp ja kasutan sätteid Instance, Discipline, Common, parameetri tüüp tekst ja grupp on kui identity data. Seejärel OK. Lähen korraks dialoogist välja. OK. Mul kuvatakse nüüd uus veerg. Panen nüüd siia siis igale objektile, mis algab nimetusega VAV, vastava väärtuse VAV ja nii edasi. Nüüd lähen spetsitabeli redigeerimise režiimis filter paanile, filter edit ja lisan filtrina spetsitüüp equals VAV ja klikin OK. Nüüd kuvatakse spetsitabeli poolt ainult need read, kus siis spetsitüüp on märgitud kui VAV. Lähen uuesti manage paanile ja võtan Project Parameters ning ma näen, et minu poolt loodud spetsitüüp nimeline parameeter on ka projekti parameeter ja seda kasutatakse nüüd mis tahes mehaanilise seadme parameetrina, kui see laetakse projekti. Lähen siit välja kanceliga. Nüüd avan plaanilise vaate, üks lighting, suurendan vaadet, valin ühe valgusti objekti ja propertise paletil klikin Edit Type. Panen tähele, et electrical sektsioonis on parameeter ballast voltage ja seejärel lähen siit dialoogist välja OK-ga. Avan teise spetsitabeli, mis mul siin nimekirjas on olemas, lighting, fixture, schedule, topelt klõpp sellel. Spetsitabeli juures avan paani Fields Edit. Panen tähele, et Available Fields ei kuva mulle parameetrid nimetusega ballast voltage, samas kui selle objekti perekonna parameetrina see eksisteerib. Klikin selleks nüüd Add Parameter nupul, valin Shared Parameter ning seejärel klikin nupul Select. Nüüd siin dialoogis klikin nupul Edit selleks, et valida välja õige jagatud parameetrite fail. Klikin nupul Browse ja valin vastava parameetrite faili Open. Valin parameetrite grupiks Lighting Fixtures ning klikin parameetrite sektsioonis New, loon uue parameetri. Annan selle parameetri nimeks Fixture Voltage, disipliiniks electrical ning parameetri tüübiks electrical potential. Seejärel klikin OK ja ka siin Edit Shared Parameters dialoogis klikin OK. Nüüd Shared Parameters dialoogis valin grupiks Lighting Fixtures ja valin Fixture Voltage parameetri. Seejärel OK. Nüüd Parameter Properties dialoogis valin all dialoogi vasakus nurgas Add to all elements in the category. Ütlen, et tegemist on tüübi parameetriga ja seejärel OK. Paneme tähele, et nüüd Picture Voltage on siis ka minu spetsitabelis ja kui ma klikin OK, siis ma saan anda siia ka väärtuseid. Sellega me vaatasime nüüd läbi lihtsa näite, kuidas erinevat liiki parameetreid lisada ja kus need parameetrid siis automaatselt ka kuvatakse. Nüüd lisaks peaks paar sõna mainima ka lehe ja vaate parameetritest. Kuna kõik vaated ja lehed on süsteemi perekonnad, siis sa pead kasutama nende juures projekti parameetrid selleks, et mingit lisainfot või funksionaalsust juurde anda. Seda funksionaalsust või lisainfot võid sa vajada lihtsalt selleks, et paremini esitada oma konstruktsiooni dokumente. Mõnel juhul, sõltuvalt siis parameetrite kasutusest, peavad need parameetrid olema jagatud parameetrid. Üheks enam kasutatavaks vaateparameetriks on just subdiscipline parameeter. See parameeter võimaldab sul anda mingile vaatele alamdissipliini
väärtust. Ja seda me vaatasime ka projekti organiseerimise videotes, kus me käsitsime projekti brauseri struktuuri. See parameeter on alati olemas, kui me kasutame Revit'i vaikimisi projekti malle uute projektide loomiseks. Kui me räägime ka lehtedest, paberitest, siis seal me kuvame tihti peale väga palju infot just kirjanurgas, mis on omane näiteks projektile. Seetõttu on mõistlik luua vastavad parameetrid jällegi projekti malli ära. Seetõttu on mõistlik kasutada kirjanurgas olevate parameetrite defineerimiseks just kategooriat Project Information. Ja see läbi me saame anda oma projektile lisaintelligentsust, et kui me ühes kohas selle parameetri väärtus ära muudame, muudab Revit teistes asukohtades selle meie eest. Parameetrid, mis kuuluvad kategooriatesse Project Information, Sheets või siis Views, neid ei saa luua tüübi parameetritena. Need on alati objekti parameetrid, instance. Seega kui projekti infot redigeeritakse, siis vastavat väärtust redigeeritakse kõikidel lehtedel, mis seda infot kuvab. Seega, kui me nüüd võtame kokku parameetrite temaatika, siis parameetrid kasutame me selleks, et elementide omadusi defineerida. Parameetrid, mille me loome perekondade failides, on kasulikud just perekonna geomeetria tarvis, kuid lisaks sellele saab see läbi lisada neile ka insenertehnilist infot. Jagatud parameetrid on samuti väga olulised, kuna neid saab kasutada spetsitabelites ja tähistes. Jagatud parameetrid saab lisaks rakendada otse ka perekondadele või lisada kui projekti parameetrid. Parameetrite kasutus pole piiratud ainult perekondade komponentidega. Neid saab lisada mis tahes elemendile, mis Revit'i projektis paikneb. Sellega me valgustasime nüüd veidi parameetrite mõistet Revit tarkvaras. Edasistes videotes me puutume parameetrite mõistega pidevalt kokku. Mina olen Raido Puust ja kohtumiseni järgmistes videoseeriates.